Bolongkomaji Bahoni Adorso Bahoni Fish Farm along first ever angling competition padupon. Non kebangji matijonga cheklo ni phai ke bhomkuru arni Bolongkomaji Bahoni Adorso Bahoni Fish Farm along first ever angling competition mate lang occupar hi chepate paduponji. Labangso kechengsi angling competition chepatir pilake lang pher risonim soterang LRNA hin pensi chepatir pipon. LRNA may pu sonju tokbi chunbang preson kiling lapen area sang hotum cherap chetudun. Kechengsi angling competition anong e lak isi hini anong e suri phokep kethomanong e tangka suri thongkep. Lapen consolation prize etame bang pho tumaphan ingwaisi tangka suri pho piponji pusi nang pachinidun. Jong sinangli tumta okepar hi chepate dunji pulote tiket prabjin pen endun serak jia phansi chuning ripon. Tiket kelong ponji lapen ka humri dam nang jilake Bolongkomaji United Karbi Club athengno lapen Dipu Council Gate athengno Hunmili Enterprise along setame tiket long ponji lapen online tiket setame long ponji. Jong si ang tonalam chiniji pulote 7002595758 lapen 7002818915 along humri ignon. Kachepate ji arni lake non kebang ji bhomkuru ni phai kep arni si chepate ponpo. Kachepate ji apor lake ada por phai kepen arni kang sam por phai plisi ington ponpo. Kachepate ji ahormu methang si chewanang ji. Lapen ajat arhi pen le chepate dunta chok ning hangaling. Lapen komat abang pusi okethe naima halasi nong e long ponpo pusi nang pachinidun. Bolongkomaji pen Rajesh Ronghang. Ladak non nitum dak bahoni seed farm pusi pula department pen ke la department of fishery la pen nitum permission pura en pamen ke so kachepate angling kibi pon asi non mala so tiket jong si nalitum nangji pulote hala dang litum banner gipido hodak number gipido hola dak na contact achok kali pulote Bolongkomaji long United Karbi Club athengno bukolia United Karbi Club athengno polivet pulong do la clinic hedi hola dak si tiket dulu mama dak chini nilang atum pusi tame dak Karbi Club long le bang nang homlu tiket bang long lok lapan ako dipu atum pulote hola dak la council gate ATM adung Hunmili Enterprise pido dak ahem pulo bari thebe afalai contact no pulote hadak tiket long lok dipu asor pulote lapan ako Dimapur pen kebangji atum hamdan pen kebangji atum pulote hola sorni tiket long ji kitame Prabjin ben KNG phani chuni lo tiket bang limited por ke lage chengi nilu tum ke baji ke pensi la kachepate ang deng ke bi pon lo baji ke pen baji hinian ghonta plia por fan lasi masuk kachepate la baji ke pen baji hinia dak angbong gumasi okilong nai ma hola bang len tum ke langi kali majong le jon ingko jon thongkem le long sitame e jon manela ardi ke ongnai ake thenai bang hola phasi nitum ke nanong e hokon anong e natum kadu wel chini lubon first prize first anong e kecheng senong ila ke lagisi lapen adun thu bang ke suri phokep 50000 third bang ke 30000 suri thongkem lo lapen ako nitum consolation prize do bang pho phan suri pho pen bang pho phan nitum bacetang pho lagi nitum da committee ni wai pon pho lapen dak kapacit kachepate aro natang kachini na helang chini ni tum dolang pulo ten mana contact lo pulo ten banner lo number do lo lapen ako nalun ta so number lo pitame la jak na contact lo details lo ko porta wepin lo pini ben nithom vel lo yo sunday ni si competition ke gedopo non sunday non ke bangja sunday la sunday la si por na polita prang pen la tiket ke en seragi phanda ako chuning dilo nitum kivis ke non na kileji golden jubilee Karbi Risonim so rong aje 50 years kechok made golden jubilee kechok adiri kem atuma kadu we fanta nilutum dang lang Risonim so terang hin pen kurang thopo jirno la pena ko lam se gimi claim gimi dam meji fan nilutum anam hirjumi tame hang people lo kardo cha la angling jitu competition nitum da ki bicheng hedi la da ka bang ke freestyle pot tumi digalo maka system long tolo jala ke angling rod bek nei pupot itum da kachepate itum to belek atum do opot la si da freestyle mane freestyle pidalu aning haling party thekla ling lo loke officer major pakalo kadu beta thenglong lo officer thenglong lo gedi la so teng lo mane freestyle lo ke thekaling lo bustame inu domni long isi wetar hi si elong chotpo to akapeka system ma dan itum da mention dole tikada nu sin tum to kon lo rules and regulation hedi terms and condition hedi la son lo occupar hi jon kevle long systeme ake thenai kilong bangsi first prize lo alin sin tumlin po dak kilong pen tin dak volunteers dui kon ma din paklang yo ding pick
la sedak ang bong ditum dak volunteers tum duji soblong tapala duji la sedak adung mama kelong la loge loge ditum pun fit po la ticket number lang po dak mention po avet tok po ga ko fees bang la tum han war thu po sing bel si jon keble long stamela ke thenai bang si ditum dak account pon po la nong e phan bang ke pli 4 hours di la 4 hours ke par hiang bong kuma si ke thenai ke par hi thek ma ki ong par hi bang ali de ke thenai par hi thek bang hola sini tum ke langwan po ilin pen ilin aban long lok pesa la pen ko afi ke par hi tum jong si la ghon tang piang bong kuma ni lini bang long lok te lini si binar lo par hi thulong lo ghon ta piang bong par hi long lo